chaŋ shikuru ka di mali tibili ŋɔ ka bɛ shili mali ti kuli be Ka wuntaŋ bia zaa maa bi niŋ o yɛla maa soli. A mi bi la kum maa shɛm. Fadila, bɔ ka a ku beni niŋda? Ai, ka wuntaŋ ti bia. Bɔ m-bala, a yɛn bala bɔ? A lahi pam. Lala n-naaya. To, ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ ti a, a nyɛ mani ni ʒiya ŋɔ maa, man bi farisiri ka di. Man yi kul yɛli yɛtɔɣ shɛli n tamla di zuɣu. N yi pala ŋun chani tooni ka labiri nyaaŋa. Dapali nya a ma n-ʒiya ŋɔ. A ma maŋmaŋ mi ni guri ka taɣiri a shɛm. N suhu yu a ti paai ka m bi bɔri ni chuuta shɛli paag a. Di zuɣu ka n bɔri ni n yɛl a, n daa yi bɔri ni a wum nyaɣisim mini kpaŋsim shɛli. Dama a mi ni ti ʒiya ŋɔ pa tarimba n-nyɛ ti. Naa n-nyɛ ma, na muni n-nyɛ ma. Ka di diri tiŋ shɛli maa di bi pɔra, di bi zo bɔɣu pala tumbila. A gba a yo. Di zuɣu chɛli yɛlli kam, chɛli diɛma ka chɛ gom ka nyu a nina bahi shikuru ŋɔ zuɣu. Baŋsim ŋun bɔri ŋuna ka zaɣ bila kam ka a yi bɔra zaŋ chaŋ shikuru maa polo, di miri ka a niŋ zinchili ka bɛ yɛli ma. Ka a ku tooi yɛli ma nyin yɛli ma a ma, a ma ni chaɣiri paai ma. A o yɛli o, So ni ku mali shɛli tiri a m-mali niŋ nimmɔhi. Tabaarakallah tabaarakallah Naawuni niŋ alibarika niŋ di zuɣu dee yim ka bɛ ti zaŋ a tahi. Mama ma o me bi o. Bo fa. Ma bi ku yi shɛm. Ai, ka ku yi shɛm. Ma wula? Na, n chaŋ shikuru maa. Bole bala a ku yɛli. Ni chaŋ ma niŋla late ka masta maa fiɛbi ma. Shɛŋa nyɛ nyaaŋa zuɣu ni bye bye ti chaŋ. Di ŋma ʒiri pa masta maa n-jɛli la. Ka ʒiri ka ʒiri ka ŋma. Ka o ku fiɛba ka ti a ni ŋuni n-nya eh? O lee mi la ŋuni n-nya wula bia n-nya ka o fiɛbira. Shɛŋa nyɛ gbuna zuɣu ni bye bye. Ka ŋun kuli mi o fiɛbira a luɣushɛli a gbuna ku fiɛbira. Eh to, eh na. Wula. N ta eh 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 imasta ma watina yen kan mi yo. N ku ʒi boori maa n wali bɔŋ maa ni n yo kuhi gari ka n doli naba na n ti nya. Bia ŋɔ chaŋla shikuru ka o master ti gbaagi o fiɛbi ka yɛli ni o niŋla lee. Ka bi a fiɛbiri bihi leetiri ma, maa bia ŋɔ nyi fiɛbiri o leeti zuɣu. Nyama. Yaɣi ka n zaŋ a chaŋ. M bi bɔri yɛtɔɣ waɣila. A nya bia ŋɔ, a mi o gbaya kuhira. Di zuɣu m bɔrimi ni a chaŋ, m bɔrimi ni a chaŋ nti yɛli master maa bee teacher maa ŋun lee nyɛ o biɛɣuni ŋɔ o sa paai ma nayili zuɣu. Jeremiah, Naa, a ku chɛrimi ka n zaŋ bia ŋɔ n kari naba labi ya nti wuhi teacher maa ka o baŋ ni dee o tiri a ninni. Yaɣi ka mini o chaŋ. Ŋun di chaŋ, o di lan chaŋ o ʒiya. Cham ti yɛli teacher. Teacher maa yuli. Teacher Christopher. Christopher. Kuchino. A di niŋla n ka na na. Cham ti yɛli o. Ma chɛli kumsi. Yisi kpɛ ti yeegi a nɛma. Ka chɛ ka o lab a daa lan ni o yeegi o nɛma ŋɔ. A o lan lab ka o ti fiɛb o. E to din ko. Kpɛma kpɛm ti yeegi. Di pali m bolila ticha maa na nti chɛ ka o baŋ ni bɛ bi tiri ti ninni. Bali ti a ti wuhiri ma vali. Bia ŋɔ ku chaŋ shikuru maa. Ŋɔya bɛ shɛba beni bɛ malila ti pa wumli. O yɛliya ni o yɛn fiɛbi o mi n-nya din yɛn niŋ ka o fiɛm zani tarita ni chɛ ka o baŋ na a ni bi ŋmɛri shɛli a bi taari. Di ni ti chɛ ka n suhu bie shɛli. Lala ka chichɛrili maa yɛra. Ba bi zɔri suli ni o ku kana ni ŋun na wuhirila bihi ni o mi ku chɛ bihi wuhibu ka kana boligu. Naa boligu maa bi saɣi ni ŋun chɛ bihi wuhibu ka kana boligu. Ai, dini niŋ ŋɔ ni n gbaai ŋɔ mini bihi maa zaa fali. To pumpɔŋɔ a nyɛ ʒi n-wurim chaŋ. A nyɛ binshɛɣu ni yɛn niŋ bɔrimi ni ka bɛ naai shikuru maa ni m-maŋmaŋa nti chɛ ka o baŋ ni yaa yaɣiya ni yaa yaɣiya ni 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 n na chɛ ka o kpe shikuru maa ni n-niŋ la mani ni niŋ lala di yi bi niŋ li di yi bi niŋ li lala to bɛ ti kaani deei dabba ban yihi bɛ nuu mani ni chaŋ Di bi saɣi chɛndi. Tiri ba ŋɔ n tumdi ti chaŋ ka niŋ Tiri chɛndi na bɔ. Tiri suli chɛndi. Ihe a bɔri na. N ŋɔ wula ni a chaŋ n ŋɔ ŋɔ kpahi biɛla maa. Ihe o bi na na bi bahi ma noli n ŋɔ di bi ʒe shikuru ŋɔ maa zaa. N ŋɔ di naɣili. Zoma mini karimba ni o kpɛhi ma nini. Na. Man karimba ŋuni ka fiɛbi n bia ka n ti n bɔla ka a yɛli ni Na. N chɛndi nyami yaa tɔbu. N ŋɔ mi bɔ n-nyɛli. Na ti yɛn niŋ shɛm din bo daliri n zoma din zaŋ o na zɔŋ ŋɔ. Din zaŋ o na force. Ka ti fiɛb o. Ti bɔri zaŋ o ti zaŋ o na. Amaa chɛ ni o maa ni o mali a chɛ. Na ti bi be sambani maa ni. Na mini taala ka di yɛn chaŋ ti zaŋ o na kpe ti fiɛb o. Na suɣuri o suɣuri. A bi baŋ noli ŋɔ zuɣu n-chɛ ka o ti nya pɔhim nina. Na wula wula ba nyɛ sambani na ka ti zaŋ o. Ai ba suɣuri o. Sambani na ka ti zaŋ o na. Fiɛ suɣuri na. Na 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 na. Ti bɔri zaŋ nachimba chaŋ ti zaŋ o na fiɛb o. Nyama nyama wula na tambuli nachimba maa ni ka chaŋ ti suɣuri na chaŋ ti suɣuri na. Wayu din bala. Chaŋ ti suɣuri na. Wayu o ya. Chaŋ ya dee. Ti ko na ba. Chaŋ ti suɣuri na. Na shi suɣuri. Ai ai suɣuri. A tɔgɔ sɛbɛn walima na sɔn A ba ma maa bi ko. Na. O saɣisi ka. Bɛ chaŋ o zaŋ o. Bɛ chaŋ o zaŋ o. Nyɛ fila. A ba a bɛ zaŋ o minɛ o ba. Chaŋ bɛ zaŋ o na. A fiɛb o. O bi niŋ saha kara. Na ṣe so na ṣe so. Zuɣu bi ŋɔ maa ni chaŋ ŋɔ a di pali so. Ka o bo ka o bo piɛɣu ni 50 million ka ŋmɛ lɔɣiri pali. To piɛna zuɣu Naawuni ni tam. Chicha. Na. A niŋ karimbaani pam. A chɛrimi niŋ pam. Man tiŋ na ŋuni ka a ku gbaagi m bi fiɛbi ka n tim ti kola ka a yɛn ni nyin ka saa kanna. Eh? Fuma noli. Ni shɛŋa man maŋmaŋ sa nyɛla ninvuɣ so ŋun sa yiɣisi ni o kana nimaani Naawuni yu a pam ka bi sa m-pahi ma zuɣu. N ni sayi kamina nti chɛ ka a baŋ ni bɛ sula tiŋgbani maa ka shikuru maa tam di zuɣu ka so ya ka yi be dini wuhiri bihi maa. Ni daa zaŋ bia maa na ni nti kpɛhi shikuru maa, n daa yɛli head maa ka o mi li bia maa ni ku kana shikuru maa ni ka dama bia maa o bi shihira. N daa chɛ ka yi head maa ka o baŋ ni bia maa o bi shihira domi o nyɛla bi so ŋun tabi nyɛvili ka bi bɔri binshɛɣu din damdi o. Ka a ti gbaai ma bia fiɛbi ka m bola ka a tom nyɛ ma karimbaan bindi. A nini lee bi tiŋ niriba bee a bi tibigila nam? Ka daa kana. To a nyɛ ka mi shɛli bin gbaag a kana zuŋɔ maa. Eh? Naawuni yu a pam. Dinzuɣu yɛn chɛmi ka bɛ zaŋ a yi nti lo wɔri kpaa sambani ni n-fiɛb a barazim kɔbiga. Fiɛbigu maa nyaaŋa ka tom yaha shikuru maa ni, mani n-yaa yaɣi lala maa yɛli ni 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 a bi tibigila nam, a nini bi tiɣi nanima, a ku fiɛbi ma bia ka ni yɛn be shikuru maa ni. Ti bi nyɛli ka tiŋgbani ŋɔ ni. Ŋun yɛla ni o fiɛbili ni a bia o. Man di ku zaŋ di ku tumdila fiɛbu. Sualima. Maa mi ni zuɣu maa ni tum tuun shɛli maa, di pari wumbu. N pari wumbu. To maamiya, wula wula ka di bee di yɛn bee n baŋ din yɛn gbaai shɛm bee. Bawla naa yɛra. Mbawla Naawuni zuɣu di bee su di bee su maa fo wula ka gomnati gomnati mi yɛli ni fiɛbi di niŋ hara di bi o bi yɛya ba bɔŋɔ maa n bɛ shikuru ni shikuru bihi ti Ee Naso ee Naso Mbawla Mbawla N yɛli n yee ŋmaa sam shɛli n yɛn ŋmaa ti o maa ka ti yiɣisi. N tɔri ni bɔri shɛm maa bala. Ɛɛ ni chicha, a ni a niŋ shɛm maa, ɛɛ a birigi tiŋgbana zaligu. M birigi nayili zaligu. Di zuɣu yaa a yɛn bola miliɔŋ dibaanu ɛɛ ni nahu, 5.nahu la ka a yɛn bo. Ka di zaŋ ka di zaŋ mali ti paai. Ka ka bia maa shee ayi o yaagi zuɣu ni paai paai shɛm bɛ yɛn zaŋ o nuu chɛri a shɛm. Yɛ hali bo maa ka di ku chɛri ma yɛ. Nazo. Naawuni zuɣu ti na o ti niŋ di soli. Nazo o ti niŋ di soli. Nazo n yɛn ti o la ti bɔɣili. Nazo yi niŋ shɛŋa di bi tu ni yi niŋ nazo ni na. Yi niŋ na di maa yi ti na. Yi mi tɔ. Na. Na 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 ne mi su sa shi su. 5.5 shɛli maa na ŋun karachi maa na ban yi niŋ maa a mi ban wumsiri ti Man fiɛbi ma. ko o niŋ saɣaŋ maa ni ti gbaai lahabali to di zuɣu na bawula ni zali shɛli maa maa na di zuɣu o ni ʒi o maa o ka liɣiri Ŋun yaa. na n yɛn suha Joko yɛli. n yɛn suha ka ti o bɔbili gbaai miliyɔn dibata piɛɣu ka zaŋ bali na n yɛn suha shɛli Bɔɣu piɛɣu yɛn niŋ niŋ. N ba wula o ku yɛli shɛm maa chɛli n zali la. o na nyini su so Ban lɛbi o nyini n nyɛ ŋun su luɣuli kam so so ma a de a yi Ban zuɣu yóò tum biri zuɣu ka ba wumsiri karachi nim ka ka gɔmnati nim zaa ban Ban wumsiri ta yɛ su ban wumsiri gɔmnati nim zaa. Ka gɔmnati nim zaa. Yin gba shɛli maa viɛla bawula kpariya a zuɣu a niŋ ni ku gba shɛli maa. To na bo tiri fɔn piɛɣu. A gɔli piɛɣu. To karachi man yi ban yɛli karachi so a wum naa ni miliyɔn dibata yɛli piɛɣu a zaŋ ti paya ka nyɛ a wum o so ka maa to Niŋli piɛɣu maa sabuwa. Eh, ayi so so. Man, Won be. man da ya de diri kola doctor ma. Eh, na di ŋmanila ni na vali mora wo mala ti shɛli ka na vali duu maa mi pa so. Odu ma de kola. Eh, dina koolu. Yɛla din niŋla biɛla ka taɣabu taɣi di saha maa ŋɔ n tooi koolu. Ayi, o yaa ba. Oi, da na A o mini ti sa. ʒiya ŋɔ oi. A mini ti ʒiya ŋɔ maa. Ti ti na deei. Ti na ŋmaai. Bamba. A nyɛla yo. A bamba ka tira. Na. Yɛla n bɔŋɔ n ko di. Na. Dimsuli. Ona sa tɔbili. Ka mun turi yuŋ. Mun su ka su ka ti tabi tabi. Wula ka a na ti. Bani a yaa saɣi na bɔhi ma lala n ko di a yɛn mirisi maa ka di bee a konko mi nangbani suuli niŋ di chɛrima ka n ʒi n ʒiya chɛfiri Dimsuli. Nzali. A kuma ino kutuma. Njema lati. yɛli Na. Man ni kɔhim binshɛɣu yaa. Kamani niri ti niŋ bindirigu bee niri ti niŋ binshɛɣu. Na ti so ka o yi ni o je ka a mirisiri o ni o dili. Di saha di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli bɛ di maa kamani wula ka n yɛli maa a poison la bindirigu maa ka ka mirisiri o ni o di ni o ku di n je pa tim ni o ku di ka taali n nyɛli. A yi lihi dining table maa a bi nyɛ plate nim ni tam ma bindirigu ka o di ka kana ti ʒiya n niŋla bindirigu. Ma pumpɔŋ a yɛn liri ma maa a ku liri ma maa n je di ka tim chɛm ti kpaai bindirigu di. A ku kpahi kpahi zuɣu a sara n-tuhi yuŋ ŋɔ sa dimi. A bi kpahi maa o sa diya bee a ti bi niŋ o kpɛma maa ka o naai. Man labi yɛli. Man labi yɛli. Biɛɣu n-ti yɛn neei ka a duɣi ka o di. Ai. To maa bɔrila yili ŋɔ bindira dibu. To ku beni n-duɣi ma n-di maa bindirigu. Ka chɛ a yili ŋɔ biɛhigu maa gba yaa ka a gari ma ka kpalim be yili ŋɔ maa. Amaa Naawuni ka a fara, a biɛɣu ni neei. Ɛɛn, a biɛɣu ni neei. A mi nyɛ yɛtɔɣa a ko nya a du bindirigu ka yɛn niŋ ko di. Ka kom na n-dee n-niŋ bindirigu maa. Ka n dili ka mali alaafee, ka a niŋ a bini na ti zaŋ zali ka yɛli ma ni n deei bɛ. Wai! Baani a ni chɛ ma, a ni chɛ ma. N ku di ka a mirisiri o. Ka a mirisiri ma mini. Wai! Man baŋ a ka di yuui pam. Di di na bɔri bɛ dɔɣibu pam. Oi! O zaŋ ma yɛla. N dɔɣila zuu mini di paa mini bɛ nyaaŋa zaa. Bɛ nyaaŋa n dɔɣi kpakpaŋ kpakpaŋ kpakpaŋ. Tiŋ naa ni zaŋ a na yili ŋɔ din dahin shɛli hali ni zuŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a ni nyami ka binshɛŋa ka di taɣira ka bi baŋ di soli o ni ku zaŋ a na yili ŋɔ m-bi lahi baŋ o soli Ka n ku lihiri li m bi yɛli ni shɛli zuŋɔ ka o zaɣisi bindirigu n lahi niŋ bindirigu o bi dira ka di zaa bi yi luɣ shɛli ka di nyɛla a kɔbila mi boli taali. A ku neei biɛɣu a ku yɛn puhila jiŋli ka ku suhi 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 Naawuni naan gum a ka chɛ chirisigu mini gabbu kam. Kamani chirisigu shɛli a ni zaŋ kpɛna. Amaa Naawuni deegi n suhigu binshɛɣu din niŋ maa n paɣiya. Eeh paani a ni taɣi ma zali diri maa alizama shɛli maa ka n fiila ka a diri li. N ni kpɛna yili ŋɔ hali ni zuŋɔ biɛhigu taɣimi a mini naa sunsuuni pam. Ka a ni yɛri ma ŋɔ din nyama m-bala. A ni a be duu kpɛbu ti yɛl o, a yɛr o mi ni biɛhigu taɣila a min o sunsuuni. Ni din pahira ka o bi diri a bindirigu. M-pa shɛli handwriting maa n-kani, bɛ daa manage li maa. Bee o maa mini a yi kuli bi nya bindirigu, bindiri shɛli ka ku liri diri saɣim bee ʒɛri n-ku diri bira biɛɣu kam hii ka a ti nya ka a bi mi a ni yɛn sɔŋ chɛrigi maa shɛm ka di niŋ dibu tooi ka ŋun mi yɛn sɔŋ chɛrigi maa ka o kana ti deei chɛrigi maa di zuɣu ka yɛltɔɣa shɛli m-bala a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛm ka di nyɛ ma m-bala maa mi doo yili ŋmanila tamali daa a yi ku kpe a dirimi so ti zaa kala dibina yihi ma n-yɛli a suhu ni ka baŋ a ni niŋ shɛm ka o pili a bindirigu dibu A bi naai gba hali o duu kpɛbu. Ka nyini yɛn naali n-tim ka nyini yɛn naali n-tima n bɔhimi yɛla dibaayi din pahiri maa chɛli tima ma di zuɣu ka n yɛn naai saŋkari boli chɛ ka a yɛli lala yɛltɔɣa ka na bi yaagi noli m-boli di yuli ka a boli li niŋ bɛ naani hali o duu kpɛbu. A ŋmɛla n salima yaa. A nya ni bɛ dundɔŋ ŋɔ maa ni maa. Man bi kpɛna kpe ŋɔ ni man bi tiŋ naa bi kpuɣi ma kpɛna yili ŋɔ ka m mali tɛhi biɛri yili ŋɔ. To man mimi kaman dee dabili kam paɣa kam ŋun zaŋ tɛhi biɛri n-kana ni o ti kpɛm ma tiŋ naa din niŋ o lahiʒibisi. Ni mali yɛltɔɣa shɛli na n-zaŋ yɛla. Din yɛn niŋ shɛm lahiʒibisi ka di yɛn niŋ. A ni yɛli ni yɛltɔɣa shɛli m-bala. Tiŋ naa duu kpɛri yaa m-pa shɛli di nyɛla takahitaari takahitaari. kama. N mi bi niŋ yi dɔn duu. O paama a bi mi. Amaa yɛn yɛla mi. N yɛn yɛla mi. N yɛn yɛla mi. Naa mali n biɛhigu ka ti be biɛhigu ni. Di pa naa bi mali biɛhigu ka ti be biɛhigu puuni. Ti ku gbaai. To saɣiŋgu balli kam mi yɛn kuli laasi. Yɛtɔɣ shɛŋa m-be dundɔŋ ŋɔ ni n-niŋdi a m ba baŋdi soli n-niŋla di suhukpili ni hali ka di tabahi yina. N di bi bɔri ni yi wum li gba, amaa din niŋ ka a kpɛna chirigili zuɣu. Tiŋ naa ni zaŋ salima hali ni yili ŋɔ. N sɔa, n yi kuhi o, n sɔa. N yi kuhi o, n sɔa. Kaman binshɛŋa binshɛŋa m-beni ni n ku yiri yɛla ni. Ka doo yili ŋmani kaman sitir, ka baa yi ku she sitir palli la. Maa yi she sitir palli, dindali maa dahima na ka a shee a ku yɛli n-yɛnyɛnyɛnyɛli pa taba. N suhu wula? Paani yɛn suhimi, yɛn suhimi labimi duu zaŋ suɣili. Paani zaŋ suɣili. N ŋɔya a mi paani yi yɛli yɛltɔɣa nyin zaŋ suɣili. Don paani ti mini o ni be yili ti na ʒin nyɛ o suhuyiɣisili. Man mi n-kpɛna ka va suhuyiɣisili binshɛɣu kam n yɛra n maŋa. N zaŋ o suɣili a ni tiri a nyɛ ni tahira. Di chɛ ka o zaŋ a pahi n zuɣu. Ka a ni tiri a nyɛ ni tahira. Nima o ku kpe dundɔŋ ni na. Kpambali n-nyɛ a ka binshɛɣu nyɛ Kpambali n-nyɛ a ka binshɛɣu nyɛ. Gomna ka a yɛn tuma. A yi pa tuɣi yɛn tuami di chɛ yɛltɔɣa maa ni a bi mi a yɛn ku o zaŋ shɛm yi yi ti O dabisili beni. Di pa taali. Na paɣaba n-nyɛ ti ka a paɣaba n-nyɛ ti. Nyin tɛri na ŋɔ a tina ka ti niŋ di ka a di. A yi yɛri shɛm maa di yɛri lala. Ma ti mini naa m-bɛri halli ka a ti kpɛra. Bee wula? Di yɛri lala. Ti mini o m-bɛri n-dɔŋ ŋɔ ni. Ti mini o bɛri n-dɔŋ ŋɔ halli ka a ti kuna. Ka Di zuɣu ti mini o halli ni ka nyɛ ti shɛm. kuna maa bɔɣa naa yɛn bɔri ka a ni tooi niŋ ti o. N pahila o laɣibihi ka yi zuri yili yili. A di yɛri ma lala o. N gba zaa nyɛla yili shɛli yi kana. Chɛ lala laɣiri maa dimi yi ku lahi dili. Ka dimi zaŋ ta. O biɛɣu dali beni. Ŋun biɛɣu dali beni. O biɛɣu dali beni. Nyin biɛɣu pun palim maa. O biɛni na. O biɛni. Ŋɔ ti nyin mooya pam. Ka lari n-nyɛ li. Naawuni ku deemi la a suhu. Nyama paani a pɔri pam. N yaa yaaya ni a kpɛhi ma nini nti paai paani shɛli a ni paai ŋɔ. Ka a nya yiko n-tu kom la ni hal ka di ti bi saɣi ka a tu n-tabili ma ka yɛli, Ni niŋmi ni yɛn niŋ shɛli, a su ma fali. Ni niŋmi ni yɛn niŋ shɛli, n-tahi ma ni yɛn tahi luɣ shɛli polo. Paani m bi yɛn tahi luɣ shɛli polo. A luɣ shɛli polo tahibu dali biɛɣ ayi neei, ka so n-yɛn yɛl a. A lala biɛri yoli ŋɔ maa zuɣu ka n nya kaman a bi tu ni a ko nyɛ napaɣa. Dinzuɣu ka m bo kom la na ti pahi a zuɣu, ka lala halli maa ka di bi taɣi ka na ku be lala. A nya ka m baɣa be a mini a bia maa ni n yɛrila damba. Domin m mi ni hal shɛli a ni kul mali maa di siɣ o mi. Di noo di paai. To di zuɣu ka m bɔri ni n yɛl a, a nya ni zaŋdi yɛtɔɣ shɛli tiri a ŋɔ maa, eh, man eh, n na muni, n saɣidiri ŋmani, ka n ŋme n-wurim li. What? Di saha a bi balan sagbani maa. Ka man mi na ŋun lee su yili ŋɔ, nyin lee su ma bee man n-su a? N saɣidiri ŋmani ka o na bahi kaman mali walisira, a shɛhi a haya ni a maŋmaŋ dini. Wai, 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 wai! To di zuɣu a yaa maa ni be shɛm maa, di chɛ saha biɛlifu ŋɔ. Amaa m bɔri ni a baŋ binshɛɣu din gbaai zuŋɔ, yɛtɔɣ shɛli kani n-lee be m mini a sunsuuni. M mini a sunsuuni halli kam zaa di ŋmaaya. N din kul nyɛ shɛm m-bala. M mi lala. Ku miri ka a lan go m-pana n dundoli polo. Bali nti a ti yɛli ni m mini a mali harika shɛli. Ni zaŋ shɛli ti. Tooni ko ŋɔ maa na bɛ ya na a nya ya. Cham ka ti A nya cham. damba na chaɣ yo damba gba maa zilisi a bi yo o bi ŋmani o chaŋ. Chama cham ka ti O cham. kuli bi ŋmana. Cham ka ti cham. Tema. Tema daa nam ŋɔ piligu mini a daaba. A mini ni niriba daa jɛm ma. Ka ka po ka bi di. Biɛrim ka bi deegi a zuɣu. Ka di ti nyɛla ŋɔ n sami o ni nyɛ shɛli di ka taali n chɛ ti ni. Malima malima chama chama chama. Na a yɛrɛ o yili yila. Mani ban paani di ka taali. A bi yuuni Dagbamba maa sinii maa yi ti ti kuli nyaŋ na paɣa ŋɔ maa yaa o yinila yila a gba vom yila ŋmɛ a yi ŋmɛ yila yaa din lɛbigi naa soli maa ni yila a chɛni maa yili yila. Ka Naawuni deei suhu o yɛbo ka a bɔri yili ŋɔ a mi yili shɛli a ni kpɛna a bi mi bɛ mi bi yɛla yili shɛli a ni kpɛna ŋɔ bee ka lala ka ka a ni dan kpɛna n ti nyɛ ka n kpɛna ŋɔ maa di na kuli bi waha yili shɛli a ni kpɛna ŋɔ maa. Na n kana n ŋɔya a ba n-nyɛ ŋun dagu to na bɔɣa dira ka kpɛri na yili ŋɔ ti kum afa maa tayiɣibala Fɔmiya a ni kpɛrila yili shɛli ŋɔ maa doo bi kpɛrila yili ya so bi kpɛrila yili ŋɔ kamani a ni kpɛri kpɛri shɛli ŋɔ maa a bi nyɛla wumsibu bɛbo ka a kuli chaŋ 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 ka ti kpɛrina yili ŋɔ ka dabiɛm ka eh? kpɛna maa o yom ka a yiɣisi. N na yiɣisi. Ah. Naa. Naa. Fadila. A mi ka n nyɛla n biyuro ka a yɛn yɛli ma yɛltɔɣa ka n ku deei n zaɣisi li. To amaa ŋɔ maa ŋuna n wumiya amaa shee ka o chaŋ. Eh, naa, eh, a nam, a nam dahili barika ni a nabi ma taba, eh, di yaɣiya ni so ku kpɛna yili ŋɔ ŋɔ ka yi ka ti bi fiɛ o. Eh, eh, Yusuf, Yusuf. Chɛli ka o chaŋ. Naa chaŋa, ban suɣuro ka tɛɛri ya. Ehe. Ni shee ka a yi. Ai kai kai, di bi yin sani di gɔri ka a lihiri ma la. Wula, naa chaŋ a niŋdi ka o suhu labisi pahi din taai dan shɛli yaa. Naa ka a yuuni la a yuligu maa. To, niŋ ka sarchi suhu yiɣisi ka a nya a ni nyɛ dan shɛli yaa a mi. Ka shɛba yinima ma dee ti lahi yi labina n nyɛ ninsal kaman ŋɔ tatabo maa ka o yi be dundɔŋ ŋɔ ni to din daa yiɣisi ni yi yi ŋɔ Ŋuna, ŋuna. Ni yɛli shɛba bala. O kpɛbila di ŋmanila ninvuɣu maŋ kpɛbila. Ashe dagɔri baa, dagɔri baa. Sarchi ka ni taɣi bu. Eh. Eh, ya pula nyɛ wula ba. Ya ka pa ti. Pa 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 ya. Azu. Azu. Me niŋ shɛm maa mi bi. Kai. Duk gare na karata nan kana labdo ko sai ci ne tashi amma di ya ya ku fa ro ko ba din da Eh, ti yɛn niŋ shɛm ya. Na ku yɛn ya, o nyɛ wan fɛn na. Ka ti kpe do ka to de ko bukata mali bee piɛɣu. 1.7 da bala Eh, One point bo. Eh, di tiri tiɛɣu ni de gubiɛri bee biraafo nyɛ. An yi search de be shɛm de patinim sɔŋa a bukata ku mali n o gɔbti Eh, ti tiɛhi di zuɣu. Tini yɛn. Eh, sai ti eh, n zɔra ka ti yɛn ti n yɛn ba. La ilaha illallah. Amma niriba ŋɔ maa bɛ ka alaafee wo. Fadila, m mi ni ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ m ma ku bɔrili amaa m gba zaa bi yuri mi. N yi lihiri yili ŋɔ dundɔŋ puuni di bi ŋmani m ba yiŋ m-bɔŋɔ. Naa bi niŋdi ma ka di ŋmani kaman o bidɔɣirigu n-nyɛ ma. N ʒiya sahakam n tɛhirimi kaman bee ŋɔ ka m ba n-ti ni nyɛ salichi. N yɛliya ŋ-ŋɔ n daa na pɔrimi ka m ma zaŋ ma na ti kuli salichi ka chɛ biɛhi shɛli o ni zaŋ bɛ ma maa di ni nyɛ m ba nyɛ na o naan ku zaŋ lala biɛhigu zaŋ bɛ n ku tooi tam yɛli ni o daɣiri turi n kani ka salichibu tuma yi hali ka ti yɛli ma ni ŋɔ biɛhigu ka m mini m ma be ni ka o gbaŋ lan yi ka bi labina ni di zuɣu ka mani nyɛ o zuu ka mani nyɛ o gbaŋ lana Fadila yili ŋɔ biɛhigu din bahi nyɛ ŋɔ. Damba, yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli shɛm maa? Ka di a bi mi ni salichi ni lee niŋdi shɛm maa nyini ka o bɔri gari sokam. A ni ku yiɣisina a na mi ku nyɛ zuu ka zuu mali yɔrilim, gbaŋ lan kam na ʒini mali yɔrilim. Di suhiri Naawuni ni a ti nyɛ gbaŋlana ka sokama zaa yura. A nya m ba ŋun ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, to man sani o yuri a gari o ni yuri ti zaa shɛm. Domin o yi yihi o yurilim m-pa polo, o ni tooi zaŋ a pa talima. A bi wum Dagbamba ni yɛli ni bahi n-dɔɣi sɔɣirili ka o zuɣu neei. Fadila, a booni m ba, a booni sachi ni m ba, biɛri mali ma mi. Wula, a nambo zuɣu bi lurila koonsi zuɣu, ka luri zoomba zuɣu, n-luri tarimba zuɣu, ka a nini kuui bahi a bidɔɣirigu, a ʒim, ka n ku tooi lihi yili ŋɔ ka di nyɛ m ba yiŋa. M ba zili tula lurila n zuɣu dabisili kam. Di zuɣu ka m ba nya sarichi ni bɔhim ma. N daa pɔrimi ka m ma zaŋ ma na ti kuli sarichi maa, ka di chɛ di ni nyɛ sarichi ʒim n-nyɛ ma. Fadila, turi shɛli turi ma biɛɣu kam lala naa ku tooi niŋ. Damba, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di ti buɣisi. A ni yɛli ni a ni bɔhim ma yɛtɔɣ shɛli, di ti buɣisi ka di yina a noli ni m ma sani. A ni nya yɛtɔɣ shɛŋa zaa din niŋdi maa, yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Maa mi ni dindɔŋ ŋɔ zaa, mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun be m ba suhu ni. Man bi nya ni yɛn yɛli m ba yɛtɔɣ shɛli ka o bi deei li. So binyɛr shɛŋa din niŋdi maa zaa yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Chɛli li ti ma. Amaa a ni yɛli ni a yɛn yila dundɔŋ ŋɔ maa ni ŋɔ, di ti buɣisi. Fadila, di pa yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma ŋɔ zuɣu, hali yuŋ naan ku siɣi ma zuɣu yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Amaa yɛtɔɣa maa zuɣu n wuhi Naawuni di chɛ nir ni o ku a chɛ ka m baŋ ni a puu biɛri n zuɣu. To ka m ma niŋ bom Aisha n-niŋ amiliya ka o gba gbubi o yaasifa. N o paɣa Naawuni ni o zab piɛla, to di zuɣu o takahi kpalimla yinsi ŋɔ. Amiliya nyɛla aliheri amaa chɛ ka n gba bɔn din toli paɣa mama m bihi mi Aisha paɣa. Fadi fadi. Chief ka. O ka ma o loori ka o loori mi ti ka ni tam di wumi ni yim maa. Ka chiche ma ni pa kpɛma di ŋmana loori maa ka di zuɣu ka di kpɛla maa loori bɛni o na ku tooi kpɛla o n bi mini ka n mini a bi mali a bi yɛli ma a bi yɛli ma o ni so a ku dabi Nyini wula ka n daa yɛli Naawuni deei la suhigu wula ka n daa yɛla n daa nyɛla nariba n zaŋ a napɔŋ vuuni a yili ŋɔ a bi tirila ninkura jilima bee a bi tirila nam jilima a'a a ka yɛn yɛli shɛm Domin zuɣu pahirila buyi m-bala zaɣ yina, ka n yɛli zuɣu nɔri la zaŋ o napɔŋ fu na yili ŋɔ, wato bɛ bɔhi vari ka a yɛn su ma maa bee bɔ? Naa, naa, n zuɣu ŋɔ tibili bi kpɛmmi pam ka biɛla ka o tibili kpɛma. Bula ka naa yaa ni a di lan kana yili ŋɔ? Bula ka o yaa ni a di lan kana yili ŋɔ? A tibili kpɛmmi bee o? O kpɛma n-yɛri shɛm gba, eh, eh, birigi nyaa. Jaba, yom ka a yiɣisi. N kpɛnsi yɛtɔɣa m-bala maa, pumpɔŋɔ a suma la fali a bee ka lala? Eh? Fadila nyɛma n je lala n je a niŋdi shɛm maa wula ka nir yɛn mali ninkpeesu ŋɔ ka bɛ yɛn yɛl o ka a kpɛri dini eh? Yisima yisi yima Bari n kpe. Fadila Yusuf. Ai zɔri ti. A yuli booni o. N yɛn bɔhiri m bia maa a bɔr o. A bɔr o lala ka m bɔhiri a maa. To a nya o ni zaya maa m bihi ni zaa o yurilim n-tabi n nyɛvili ka m bi bɔri ni binshɛɣu ka di dam o. Binshɛɣu yi dam o, mani ka di dammi. M mi ku saɣi ka binshɛɣu dam o balintee ni ti dam. Di zuɣu yɛn yɛl a mi, yi zaŋ o ti a, o yɛn leela binzɔrigu, bingbaarigu zaŋ ti a. Ka a yi ti chɛ ka dahin shɛli o ʒiya nti niŋ hmm, dindali maa ni wuhi a ka a baŋ. To di zuɣu yɛn yɛl a mi, Kulima ti chɛ ka a ninkura ka bɛ kari ka zaŋ o Din chɛ ka n fo maa m mini a ba ka bɛ malila pali yɛli.